les filles, coucou tout le monde. Donc aujourd'hui on se retrouve sur une nouvelle vidéo sur laquelle nous allons voir quelques produits finis. Tout d'abord je tiens à m'excuser pour ce retard et cette disparition. Je sais très bien que j'ai disparu, mais Inch'Allah je compte faire plus d'efforts concernant cette chaîne. Inch'Allah j'essaierai de poster encore plus de vidéos et de fournir plus d'efforts pour vous garantir une qualité et un choix de vidéo qui vous sera vraiment utile. Donc j'ai pu profiter de quelques remarques sur les dernières vidéos. C'est que la durée de la vidéo quand je suis à toi là, du coup j'en profite pour les prochaines vidéos. نحاول ندير شي حاجه اللي تكون objectif ou efficace وتكون قصيره la durée تكون قصيره. Donc pour la vidéo ديال هذا النهار ça sera une vidéo produit fini, ou vu que كاينين بزاف ديال les produits, donc je préfère les catégoriser. غادي ندير les produits concernant le visage بوحديتهم et les produits concernant le corps et les cheveux بوحديتهم. Du coup ça sera une vidéo اللي هتكون عندها une suite. Je vais la lancer au début, après lancer les vidéos الثانية. Par contre je tiens à remercier toutes les personnes qui ont pris de leur temps pour regarder la vidéo, pour mettre un j'aime ou pour mettre un commentaire. Ça fait toujours plaisir de voir le nombre d'abonnés augmenter. J'espère Inch'Allah avec le temps يزيد يكبر le nombre des abonnés sur la chaîne ديالي. Et je souhaite نكون ما تقيلاش على القلب ونكون vraiment je poste شي حاجه اللي غادي تنفعكم. Si vous avez des idées pour des vidéos اللي نقد نديرهم, n'hésitez pas à les mettre en commentaire. Je vous laisse avec la vidéo et je vous souhaite une excellente journée. À bientôt. Alors tout d'abord je commence par les produits qui ont une relation avec le corps, et je commence par les déodorants vu que ça fait après le walon. Du coup غادي نهضر لكم en premier temps على ce déodorant ديال Ushuaïa à base de grenadine. Donc celui-là je le trouve vraiment excellent. زويون, il transpire l'odeur ديال العرق, et en plus fait l'odeur زوينه exotique pour l'été. Du coup je vous le recommande. Le prix ديالو شي 25 dirhams. كاين plusieurs odeurs et plusieurs arômes. انا j'ai tenté en premier pour هذا ديال la grenadine et il est vraiment زوين, donc هذا je vous le recommande. Petit marseillais à base de fleurs d'oranger. Donc حتى هذا il est magnifique, خفيف فيه ريحه ديال الزهر. Du coup il est زعما زوين pour هاد la période هادي, sauf que هو مجهد شي شويه. donc le temps اللي برد عاد كيولي زويون. le prix ديالو شي 28 dirhams, donc prix raisonnable. Par rapport à la qualité, le Petit Marseillais reste parmi les marques qui ont une bonne qualité par rapport aux prix ديالهم. Ensuite je passe le déodorant de la marque Dove. هذا original sans aucun arôme, ريحته عادية. donc حتى هذا il est bien زوين, il transpire وكلشي فيه مزيان. ما كيخليش لي طاش برويد. زعما سي toutefois درتوه فوق شي تيشيرت نوار ولا شي حاجه il laisse pas de tache. كتبقى ريحته ريحه نقاوه, كتبقى فريمون ريحه زوينه. j'ai testé هذا و j'ai testé le vert aussi, les deux زوينين. donc هذا je le recommande. le prix ديالو داير ب 27 dirhams. ونهضر لكم على هاد لود كولوني ديال فا qui est vraiment très connu. je pense pas واش تكون une famille marocaine ما كيعرفوش. donc هذا فيه 750 ml يعني pour toute la famille. هذا ديال citron trop ديرو كتحسوا بلا فريشور, يعني في الصيف ابري لا دوش ولا شي حاجه زوين. اون بليس دو صا فيه شويه ديال الكول, يعني الا كانت شي حاجه عندها زعما شي حاجه شي جريحه ولا شي حاجه سور لا بو الا ديزانفيكت زوين بزاف. لو بري ديالو شي 30 dirhams. 30 dirhams عند تلقاو عند لي بيرسون اللي تيجيبو هذيك لي بيرسون ديال كونترباند, يعني سي مانيفيك زوين بزاف. هذا ما تيخطانيش في الصيف, il est vraiment très pratique et utile. Ensuite je passe les brumes.
وهذه c'est une autre brume ديال نفس لا مارك اللي هدرت عليها sur l'ancienne vidéo ديال Body Fantasy. هذه c'est l'arôme ديال Kissing in the Rain. Elle est vraiment magnifique, ريحتها trop sucrée يعني تجي زوينه في هاد لا بيريود هادي. Le prix ديالها 78 درهم. Je l'ai acheté à 78 dirhams من عند Virgin Megastore اللي عندنا في المول pour m'assurer que j'achète شي حاجه اللي هي authentique ماشي imitation. Elle tient pas trop, ما كتبقاش بزاف le corps, ولكن زعما après la douche tu sens vraiment الريحه ديالها كتبقى مشمومه. donc هذه je vais la prendre une autre fois حيتاش j'ai bien adoré l'odeur ديالها même جهداش بزاف. Une relation avec les cheveux. غادي نهضر لكم على هاد le shampoing ديال Garnier ultra doux. هذا ديال كوكو. je crois déjà هضرت عليه في l'ancienne vidéo ونعاود نهضر عليه une autre fois. هاد le produit هذا il est vraiment top shampoing. كنت dans une période j'ai subi واحد la perte grave de cheveux. كنت كنغسل به شعري vraiment طول ليا شعري و en même temps قواه يعني هذا زوين بزاف. واخا دابا جو لي شونجي بور لو مومون ولكن زوين بور لي بيرسون اللي كيطيح ليهم شعرهم. هاد لو شامبوان هذا زوين سورتو الا كملتوه مع لو ديميلون ديالو يعني ça donne encore un résultat plus remarquable. le prix ديالو 30 درهم. كاين الكبير ديالو كاين هذا دونك هذا il est bien. ensuite je passe لهاد la gamme. donc هي دي voici le shampoing et voici le démêleur. donc هذا aussi ديال لا مارك ultra doux ديال Garnier. je vous dis pas هذا vraiment c'est le coup de cœur pour le moment. ما بدلتوش صافي شي 3 mois من جربته. je l'utilise toujours هو le shampoing ديالو. sans parler ديال la texture ديالو اللي كتخلي فريمون شعركم trop doux. فيه une odeur اللي خطيره بزاف ريحته كتحمق يعني j'ai constaté شويه ديال la différence في les cheveux ديالي مره ما بديت نutiliser. surtout que كاع les shampoings que j'utilise pour l'instant ولا شحال هادي sont ديال هاد la marque ديال ultra doux. donc هذا ديال les huiles guérisseuses de raisin et d'amande. هذا il est magnifique. le shampoing كيدير بشي 25 درهم. هذا c'est le démêlant كيدير بشي 25 درهم. وهذا c'est le shampoing la grande taille كبير كاع فيه 700 ml كيدير بشي 39 درهم. كنت خديته من أسيمة. donc هذا le shampoing je suis toujours satisfaite. je pense pas نبدلو. donc هذا il est magnifique. après نهضر لكم على هاد Head and Shoulders. هذا c'est un shampoing qui est très connu. انا depuis presque 4 ans j'utilise في كل دوش عندي ضروري لا بروميير كوش ديال الشامبوان كتكون ديالو حيتاش كنحسبو بحال ان ديزانفيكتون. داك الريحه ديالو اللي قويه وداك لامونط اللي فيه كتجيني كوم سي هادي بحال هادي ديزانفيكتي ليا شعري من لا بوستير ومن الوسخ اللي كيكون فيه. دونك هذا جو لوتيليز في الاول ماشي بوحدو حيتاش فواحد الوقيته غسلت به بوحديتو وتشوك ليا شعري. دونك هذا ضروري خصو يكون معاه شي شامبوان واحد اخر باغ لا سويت اللي يكون رطيب يكون زعما كيرطب الشعر. مي هذا زعما كيحيد القشره وكيحيد بزاف ديال الحوايج. سي ان انديسبونسابل بور مو. ابري غادي نهضر لكم على هادي c'est un soin capillaire فيه des ampoules pour cheveux. le prix ديالو كان ب 690 درهم. après رجع ب 552 درهم. c'est conseillé pour 3 ampoules par semaine. يعني je vous dirais pas que زعما شي حاجه incroyable ولا شي حاجه ماجيك اللي فريمون زعما j'ai remarqué شي حاجه. j'ai remarqué زعما une amélioration في شعري مره ما utiliséتها. ماشي شي حاجه اللي كبيره بزاف par rapport le prix ديالها. donc انا pour moi
داكشي tout ce qui a une relation avec le soin de cheveux ولا د الوجه جو بريفير زعما لي برودوي ناتوريل شي ماسك يدار في الدار ولا que ça soit pour le visage ولا pour les cheveux زعما جو بريفير شي حاجه تكون فات في الدار دي بلانت ولا دي زويل ديال الدار زعما سي بلو افيكاس كتكون صوبتي على يديك سي بلو افيكاس دونك هادي سي اون بيرت توتال دارجون ماشي شي حاجه لي فريمون qui mérite ni son prix ou c'est pas une chose qui est efficace. Après كاينين هادي سي اون لوسيون جدايل مقوي للشعر. كاين هذا كيطول الشعر دونك هذا مطول للشعر وهذا مقوي للشعر دونك هادو كاينين في الخليج ديال عبد الصمد القرشي دونك هادو سو سون دي برودوي زعما اون بيرت دارجون حتى هما ما فيهمش ما كيعطيوش اون غروند افيكاسيتي واخا كاتبين هنايا فيهم زعما انهم مصوبين بدي برودوي ناتوريل ولكن ما كاينش زعما اون اميليوراسيون اون بليس دو سا ils sont rares ما كاينينش ما تلقاوهمش بزاف هنايا دونك هادو جو في با لي راشتي حيتاش ماشي شي حاجه اللي زوينه. Et comme j'ai dit pour les premières ampoules, je préfère des choses qui sont naturelles au lieu de الواحد يبيع 500 ولا 600 dirhams في des produits اللي ما يزيدوه حتى بشي حاجه. Donc هادو ce sont cas où ce sont des flops, je vais pas les racheter une autre fois. Je reste toujours les produits qui ont une relation avec les cheveux. غادي نهضر une autre fois على le masque ديال الهير مايونيز qui est devenu un indispensable pour moi ما كنقطعوش كاريمون حيتاش منين ما كنديروش كتبان لا ديفيرونس. وان شاء الله جو كونت prendre encore واحد لو ماسك à base d'olive من غير هذا ديال مايونيز un autre qui est un concentré d'olive donc pour celui-là غادي نهضر عليه une autre fois ou je vous le recommande une autre fois حيتاش il est vraiment magnifique. Pour les personnes اللي شعرهم كيتزيتو جو بونس با واش يصلح ليهم حيتاش ديجا هو كيزيد الشعر دونك لو بري ديالو 90 درهم حتى هو كناخذو من فيرجين ميغا ستور دونك هذا il est top. Je passe لهاد لا كريم سون رانساج ديال الترا دو ديال غارنيير دونك هادي سي ان بيج فلوب. هادي لو بري ديالها 30 درهم ولكن كتخرج فريمون على الشعر. J'ai déjà essayé هذيك لا جون ديال لافوكا هذيك فريمون زعما ما كانتش ما دارت لياش غران شوز كتهبط الشعر واخا ماشي ترو افيكاس ولكن زعما او موان ما ضربت ليا الشعري. باغ كونطخ هادي ديجا واحد البنت قالت لي كوم كوا كدير القشره و جو لي تيستي و effectivement dans les premières utilisations كتبدا القشره تجي لكم شعركم دونك هادي سي ان بيج فلوب. و لو بروبليم سو كو ميم سي قطعتها موراها avec plusieurs tentatives ou plusieurs recettes باش يلاه ما بقات لياش القشره في راسي دونك هادي à ne pas acheter حيتاش vraiment c'est une perte totale d'argent et aussi c'est un produit qui ne doit plus être commercialisé. Après je passe les démaquillants. celui-là ديال غارنيير هذا اللي غطيتو بيضه دونك هذا سي شي حاجه اللي فريمون واعر بزاف. لو بري ديالو 80 درهم وزعما هذا سي بلوس بور لي في اللي كيديروا ان ماكياج شارجي شي شويه ولا ان ماكياج واتر بروف دونك الي بيفازي فيه شويه الزيت وشويه الماء تحيد الماكياج دون ديروه في لو كوطون تخليوه جوست شويه ابري كلشي كيتمسح فريمون ترو جولي وما كيدير لا حساسيه ولا حتى شي حاجه دونك هذا تسالات لي لا بوتاي و فريمون سي ان جو في لو racheter une autre fois حيتاش il est magnifique. après j'ai testé حتى هاد لو روز هذا دونك هذا سي بلوس بور لي في اللي كيديروا دي ماكياج لايت زعما شي حاجه اللي خفيفه ما فيهاش ان روج à lèvres ولا ان ماسكارا واتر بروف دونك حتى هذا il est magnifique ما كيديرش دي روجور و فريمون زعما il pique pas les yeux. جربته وعاودت و فريمون il est magnifique هذا je vous le recommande.
Après je passe les gels nettoyants. غادي نهضر لكم على هاد لاموس اكسترا جنتل كلينسين فورم. هذه سي اون موس ديال لا مارك كلينيك. بعدا بور لي بيرسون اللي وجههم ناشف ما ياخدوهاش حيتاش فريمون هي كتزيد تنشف الوجه. يعني هادو بور لا بو ميكس تكون اون بو مرة كتزيد مرة ناشفة. دونك هادي سا سرا براتيك بارفيت زعما بور اون بو ميكست. لو بري ديالها شي 225 درهم. جربتها ريحتها شويه ميديكال ما كتصنموش الريحه ديال الكوسميتيك ريحتها ان بو ميديكال مي elle est trop efficace. donc c'est sous forme de mousse نشوف الا دونك هكا سي sous forme de mousse. زوينه ترو افيكاس جو لا ريكوموند الا لقيتوها وزعما سورتو الا كنتو درتو معاها شي ان غوماج ولا شي حاجه زعما elle est vraiment efficace pour l'usage quotidien. ديروها chaque jour ما زعما ما تخافوش على لابو ديالكم. ensuite je passe لهاد لو جيل نيتوايون ديال لوريال. هذا il est à base de 3 argiles pures plus de charbon. donc هذا il est top. واخا انا ما ولمنيش بزاف او ديبي خرجوا لي شي حبيبات حسبني كيخرج داك لي بوطون انكارني وابري هاد لي سواني mais زعما j'ai pas constaté une grande amélioration ولكن par rapport ما كيديرش حتى هو دي روجور وما كيديرش اون الرجي يعني زوين. اون بليس فيه 150 ml زعما يدوز ليكم فريمون بزاف و sans oublier ريحته اللي فريمون واعره فيه واحد لودور très ça sent très bon. donc هذا il est magnifique. le prix ديالو شي 90 درهم و جو كونت دابا ان شاء الله لو تيستي. كاين بزاف ديال لي زاروم كاين هذا بالشاربون نوار كاين ان اوتر في الغوز وكاين لي ماسك ديالهم. دونك je pense que je vais tester celui qui fait la texture dialo rose et pour je vous tiens au courant من بعد زعما شكون فيهم اللي مزيان. donc هذا je vous le conseille واخا انا ça n'a pas donné grande différence ولكن زعما il fait son rôle. il lave très bien. en plus de ça il est fait de produits naturels يعني ما يديرش زعما il va ما يكونش عنده un inconvénient على la peau.